Hi friends, jotno fai kaham ani o channel lo. Ang tini hai kleina thangi tongo, thungna thangi tongo mix veg ni chutney. Berman kolom kiri ui. Tabu ang karai kodongo thok rinai. Amni ulo mosla rongno kaham ke ang fry kleina nai. Puila ono ang pias rain tonja. Abni loge moso tai berman tai ojaga rusun bohaina ang paste khai tonja. Ojaga wa ang puilana gajor tai buitha alu rok tai sobai rok ang fry tonja. Norok jotono nugui mangkana tabuk ani karai belai khen tungjak tai hor bohaina ang kisa komeri tongo hayangkai mosla khamui thangnai. Tabuk ang ojaga mosla rinai puila pias aboni ulo rinai rusun aboni loge moso hulja obrok nang rinai. Pias no kisa kaham ke obno o pias ni je thok tongmani obno serei kaham ke pias ni thok no mati khlane. Kaham ke obno kolyam ke bo khamna ni chance tongo abon boge ang obno puila hor kom ke kolui. Tabu ang joto mosla tai berman no jaga kijoni rinai tai berman ni bahai motom phayasa ang obno fry krengo. Mosla khamyazat bono kaham ke nai matong nai kol kolui tai pias rok kaham ke modiasa berman ni bahai kaham ke phayasa no kolui matong nai belekhe thok kom tai mosla kom klewo ojagawo bazari mosla gura ang use klaya hygienic moso tai piaz rusun abo joto kathangno ang paste klai rimani aboni bagoi ojagawa asik color phaya and ang ojaga sultui tabuk buria ko ojagawa ang tabuk sultui tongo belai isana sultui and nog ni sultui sultui rimani ya goro thok bokhani ram prakha tabuk he ang ojagawa pamui gajak rokno tabuk risinai. Mui ramani belai chicken khebia tai belai kotor khebia mosla hab mazat sha medium size kenu maranai tai o mui rokno kaham ke shui marinai abani yagulo tui kisa marinai takar tai side khamiazat tolao khamiazat somnai ojon ke marinai hayangge sompawi thangnai mui naimani yagulo mui rimani yagulo somrinai oboni yagulo ang obno kaham ke kholobui rinai kholobani yagulo kesing electric ni temperature na mabare rinai monnan bagi jora kisani yagulo jeng obno khologui manai nai tola khamui de tongkha na obo naithok kle monito tola khamyajat waise oine koloi manai nai tola butui tongkhang ke khamya nai oni bagai nai manai nai ri to tong 10-15 minit ongi thangka chini mui tabuk busuk jirang ka khologui manai nai rok nugui mangkhana tabuk bu tola butui kisa tongkho te 5 minit ni yagulo no bobuti rani thangnai ge bono kolkolui manai nai momo dekha tai aboni yagulo power no sama komere nai temperature na ayake mui kolani khamui painai so belai kheno hambai jotono naitokma bagai tai naitokjak khangke norok jotono share khlaidi like comments khaidi ang tai bu haine hai mohai video kam kaham nongni baskang